Huli kan sa iyang pisikal na kaninan, dahil naong kan 53 anyos na si Frederick Viñas kang binanuahan is Legazpi City na may maako asin mamumuot pa sa iya. Putol na kayaan sa iyang duwang tabay, kasabay kang pagkakawara kay ni, ang pagkakawara amang kan sa iyang kumpiyansa sa sadiri. Alagad sa iya daang napatunayan na ang pagkamuot day nasusukol sa pisikal na itsura. Ini makalis na mag-abot sa sayang buhay ang sa iyang kapareha, asig binalik ang sa iyang kumpiyansa. Nagsabay ako pag-deliver, hapit kami sa rong pahinante. Tapos may truck na kargado kay baybay tapos graba. Binaga kami sa likod. Duman ako nakakabit sa side ba kami, kakargado kami sa kotse. Guminalintok ito. Di may line canal ba gaya? Duman na ibig sa pitis ko pagtagilid. Dating text me sinda Frederick asing Arlene, hasta sa nahulog sinda sa kada saro. Antes na personal na maghilingan, sinabi naman ni Frederick ang sayang pisikal na kamugtakan. Dahil nagtatrabaho pa na po ako sa sarong NGO. Tapos may radyo kami naman sa pagtrabaho. May sarong istasyon na nag-on kay number. CP number na gusto na naghahanap kay textmate. Kinuha ako. Tapos kinuha ako naman sa radyo. Tapos ito, pinaring ko, nag-ring. Tapos nag-response man siya. Naman na. Siring kan ibang magurang, nagkaigwaman ng pagtutol ang mga magurang ni Arlene sa relasyon niya kay Frederick. Apwera kaya sa kanina ni Frederick, 25 taon kaya ang nagwat ninda. Dati, ang parent ko po sa iya, na paano daw po ako mabubuhay, kamugtakan. Pero sa bandang huli po, na nila, sabutan na natanggap na nila, naarog ko, may Guzman. Ano ko po siya na, sabi ko, maski arog po kaya siya, totoo man magsikap, mabubuhay niya kami. Hindi man kami maasa sa iyo. Siyempre, nakabukod na kami. Hindi po. Sa ibong kan mga agyat sa indang relasyon, mantinidong pusog ang sa indang pagkamuot. Binayayaan man sinda nin duwang aki, asin siyam na taon nang maugmang nag-iibanan. Taas nooman na pigbubuhay ni Frederick ang sa iyang pamilya sa paggibo asin pagpapabakal nin pagbugkos sa manok. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.